Wuonh Fongc, yie faaux naaiv Sacramento, yie haiz ninh taux ih zanc aqv, yietc dauh kuv mienh, yietc dauh nyei wuov dengv jeiv gorn yiem njiec mbuo naaiv Sacramento, ndaangc mbuo hingv wuov douc, ninh yiem wuov ndiev nyei Seattle, Washington, yiem haaix yaac binc, ninh maaih hnyouv jangv tengx mienh muoz hnamv duqv tong, ziux duqv kaeqv, yiem haaix ninh yaac mv bungx guangc mbuo Iu-Mienh nyei guei-jei leiz-nyeic jauv. Liuz mv nzunc mbuo zuangx mienh aengx liepc duqv ceng fouv daaih zoux mbuo nyei domh zuangx gorn. Liuz mbuo yiem ninh yaac oix zuqc maaih dauh sin-hlen mienh, maaih dauh tengx mienh borqv buoz mienh. Liuz nor yie tov mbuo tengx jienv yie baaix mba'zangv zipv taux naaiv Leiz Wuonh Fongc zoux nyei wuov nyei Vice President yiem norm IMAC nyei wuov nyei gorn naaiv. Tov faaux oc, Wuonh Fongc, yie meih faaux. Let's give another warm welcome to Mr. Wuonh Fongc. He is the Vice President of Iu-Mien American National Coalition. He has lived in Seattle, Washington for many years, but have since, in the last about 10 years maybe, moved to California. He has many children, all of them very handsome boys, I must say. And I believe young, very active in the community, and his children are all very musically inclined. They're in a band, I believe it's called the Black Rain. Black Rain. And he's also very active in various capacities in our Mien community. And as a child, my mother used to tell me that Mr. Lee is a very intelligent man, and I understand that he writes Chinese and he speaks Chinese as well. And we're very pleased to have him be our Vice President for Iu-Mien American National Coalition. So let's please give him a very warm welcome. Fih hnangv nyei mienh muoz-doic, yie oix mbuo caux jienv yie souv jiez sin daaih, hnangv jangx nor, deix zuqc wuov mbuo zoux nyei bieiv mienh mbuo yaac zuqc taaih mienh caux jienv, caux jienv yie souv jiez sin daaih. Laengz zingh mbuo nyei wuov jiez sin, nyei wuov zipv mbuo nyei wuov ga'nyiec dauh dauh ziouv mienh liuz mbaix ba'zangv hoc dangh mbuo. Laengz zingh, zueiz jienv oc, laengz zingh mbuo duqv souv hoc oc, laengz zingh. Yie se gorngv maiv duqv yiem gorn nyei daaih camv aqv. Tov deix bun mbuo dien hnangv nyei dorh bun mbuo hiuv hnangv. Yie hneiv haic, duqv mbuo zouv nzunc duqv wuic ih hnoi kuv fing kuv sokv, maaih norm njang fing ziux mbuo, cingx daaih duqv taux naaiv daaih yietc zungv daaih hlo fiuv faix. Gorngv a'hneiv haic duqv wuic mbuo. Laengz zingh taux mbuo board member, taux nyungc mbuo Iu-Mienh nyei ziouv, duqv ginv yie daaih, daaih borng ninh mbuo benx da'nyeic, mbuo dauh borng naaiv Meiv Guoqv zoux gong. Mv baac ninh mbuo ginv yie daaih, paaiv maiv duqv batv laic mborqv, lorz maiv duqv zeiv yaac maiv maaih jauv aqv. Paaiv yaac paaiv maiv duqv laic aqv. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo maiv mangc faix yie, oix yie daaih taux mbuo gorngv mbuo yie naaiv, yie a'hneiv haic, yie a'hneiv haic tengx taux mbuo Iu-Mienh nyei jauv. Nyungc-nyungc da'faanh gorngv mbuo Iu-fun yiem haaix norm guoqv, yie a'hneiv haic. Laengz zingh taux meih mbuo Nyeic Guoqv nyei, Zong Guoqv nyei, Taiv Guoqv, Laauh Guoqv nyei duqv daaih buangh wuic ih hnoi. Yie aengx zinh jang wuov ndau wuov meih mbuo maiv jangx wuov ndau wuov nyei gorngv taux naaiv nyei Laauh Guoqv nyei wuov ndau dauh ziouv, yie aengx oix mbuox ninh jiez sin gorngv yiem Laauh Guoqv ninh se yietc dauh jouh luangh daqv. Ninh se goux taux mbuo Iu-Mienh, tov ninh baix buoz bun ninh. Ninh se yiem wuov haav yietc dauh gorngv haaix dauh baengx, se goux mbuo Iu-Mienh yiem Janx-Lauv deic-bung, ninh yaac daaih taux Dungx Guangc, taux naaiv daaih. Mbuo Dongh Guoqv nyei daaih maiv camv, daaih taux hnangv yaac laengz zingh. Naaiv se yie oix tengx meih mbuo mv baac dongh haaix nyungc wuov tengx maiv taux nyei, yie yaac tengx maiv taux aqv. Zuqc mangc mbuo lunx nyei, tengx ih hnoi, tengx taux ih hnoi. Mbuo naaiv norm wuic naaiv laengz zingh taux, yie ganh aengx laengz zingh naaiv faam Peter mbuo, Jack mbuo yietc zungv yiem naaiv Sacramento aengx, naaiv Sacramento wuov Tony Lee mbuo, ninh mbuo aengx bun duqv ninh mbuo nyei, mbuo Iu-Mienh nyei gorn, Iu-Mienh nyei ndau wuov dorngx, bun yie mbuo koi wuic naaiv, bun yie mbuo gorngv caangh laangh haaix nyungc nyei, meih mbuo tengx yie mbuo, yie mbuo laengz zingh camv. Liuz nyei jauv, yie hnamv mienh muoz camv, yie oix bun mbuo nyiec guoqv nyei caux jienv Meiv Guoqv nyei gorngv bungx nqaang caangh laangh, maaih norm mbuo gorngv international business. Da'yietv bun mbuo yiem ziex norm guoqv naaiv mbuo zoux duqv huox, mbuo haih maaic bung yietc duqv Iu-Mienh longc. Naaiv norm maah, yie da'yietv. Da'nyeic, yie oix mbuo buo biei norm guoqv, Laauh Guoqv, Taiv Guoqv, Zong Guoqv, haih maaih daaih zoux nquin-youh, cangx heix, tiux uv, tiux hunv, zoux duqv mbuo bun mangc nyei jauv. Naaiv deix mbuo yietc buo lo deic-bung yietc zungv daaih dongh dunh nzoih, duqv daaih longc, duqv daaih mangc. Dongh deix jauv mbuo zuqc gorngv jiex norm guoqv nyei caangh laangh norm dorngx daaih bun mbuo mienh lunx mienh gorngv jiu benx saeng-eix, jiu benx ndau wuov mbuo jiu doic nyei jauv bun mbuo mangc jienv hlang hlang nyei, mbuo hnamv jienv deix jauv zoux jienv mingh. Jiex daaih aengx laengz zingh taux mbuo mienh lunx mienh gorngv hoqc sou hoqc zaangc. Mbuo duqv nyungc mienh aqv, hoqc camv nyungc nyei. Yiem hnangv deic-bung mbuo yaac zuqc hoqc camv nyungc nzaangc nyei daaih lorz duqv nyanc. Yiem Zong Guoqv mbuo yaac hoqc Zong Wuonh nzaangc oc. Yiem Laauh Guoqv mbuo yaac zuqc Janx-Lauv nzaangc lorz nyanc. Aengx hoqc mbuo nyei wuov Zong Wuonh nzaangc daaih, goux mbuo zorn zinh weic jiex, mbuo jaa-dingh, mbuo nyei guei-jei leiz-nyungc nyei jauv, zuqc longc naaiv Zong Guoqv nzaangc. Naaiv nzunc nyei daaih taux naaiv Meiv Guoqv deic-bung, mbuo zuqc aengx hoqc Meiv Guoqv nzaangc, hoqc Meiv nzaangc daaih lorz nyanc, aengx hoqc mbuo nyei nzaangc. Doix yie daaih zoux norm sai naaiv, buo nyungc nzaangc nyei jienv mbuo, mbuo duqv mienh nyei buo nyungc nzaangc, mbuo zuqc bieqc hnyouv. Da'yietv, da'yietv mbuo zuqc hoqc Meiv nzaangc duqv nyanc. Lorz gong, zoux gong mbuo longc Meiv nzaangc. Jiex daaih, ih zanc mbuo nyei siang-nzaangc naaiv, mbu'ndongx mv liuz naaiv, mbuo hoqc daaih gorngv waac loh. Fu'jueiv maiv dungx kuv mbuo nyei waac aqv, gorngv duqv jauh aqv. Naaiv deix naaiv, mbuo zuqc hoqc naaiv deix. Yie naaiv yie hoqc duqv mbuo naaiv, yie zoux duqv daaih naaiv bun mbuo mangc, yie mbuo naaiv. Aengx jiex daaih, Zong Wuonh nzaangc, mbuo deic-bung mbuo gorngv mbuo nyei nzaangc lorqc. Gorngv haaix, maaih liuz ga'ndiev naaiv Janx-Kaeqv gorngv Zong Wuonh nzaangc. Mv baac gorngv mbuo nyei nzaangc aqv, zanc mbuo daaih gorngv wuov, jouh zienh jiex zoux nyungc zoux sing eix, jouh cuotv wuic mbuo longc naaic. Gorngv wuov Mandarin, mbuo zuqc hoqc naaic dorh jienv benx buo nyungc. Maiv yietc fingx nyei buo nyungc nzaangc, mbuo nyei buo nyungc nzaangc. Norm hoc mbuo mienh naaiv, nqorngv-famv maah, mbuo Iu-Mienh aah, zuqc dorh naaiv buo nyungc. Nor cingx daaih mbuo zuqc kouv jiex, nzuqc yaac zuqc nzioux, biauv zong yaac zuqc mangc, haaix nyungc yaac zuqc longc, cingx daaih nor kouv. Yie haaix norm guoqv nyei, yie heuc mbuo zuqc wuov, dorh jienv deix buo norm nzaangc naaiv deix gorngv taux mbuo hoqc sou nzaangc nyei jauv. Hoqc hnoi nyei yaac hnoi deic-bung nyei mbuo yaac zuqc deix. Yie buatc ziangh hoc maiv maaih camv. Gorngv maiv duqv camv bun mbuo oc. Ndau wuov se yie naaiv mingh bun mbuo gorngv ziex norm guoqv jaa nyei hnamv doic, jiu sing eix, jiu mbuo nyei mienh muoz cien-ceqv, jiu mbuo baaux nzung zoux njien-youh, hnangv jangx ninh mbuo wuov aengx dingc mbuo mangc wuov, naaic se longx haic nyei bun dorh mbuo Iu-Mienh. Aengx maaih jienv siang-nzaangc gan jienv mingh, yie longx haic. Meih mbuo hlaax yiem maiv gorngv camv, yaac gorngv taux buoqc zaangc nyei jauv. Ih zanc yie hnamv jiex mbuo Iu-Mienh. Ih zanc mbuo maaih buo jauv buoqc zaangc. Yie mv ki haaix jauv, yie mv gorngv haaix jauv. Mbuo buoqc zaangc jauv naaic tengx mbuo ganh ziouc suonc. Da'yietv maaih mbuo Yesu Dauh nyei, da'nyeic daaih maaih guangc nyei duqv saanc nyei, jiex daaih maaih zong jauv nyei, zuqc zong nyei. Naaiv se benx nyungc-nyungc bun mbuo zuqc zoux wuonv nyei, nyungc-nyungc mingh zuqc mingh zong nyei. Gengh mingh gorngv maaih koi mingh gengh zoux wuonv nyei njaaux mbuo nyei mienh. Wuov nyungc mbuo yiem duqv ih zanc hnangv nor, mv zeiz gorngv mv nyungc mingh wuonv yaac la'guaih guangc aqv, deix mingh wuonv nyei doqv mbuo yietc zungv buo jienv buo nyungc naaic buoqc zaangc zoux mbuo nyei maengc, zoux mbuo buoqc zuotc, fioux zuotc nyei jauv, fioux gong-daqv nyei jauv nyungc-nyungc, zorqv duqv longx. Laengz zingh camv, buang gitv Tin-Hungh. Haaix nyungc dongh wuov Tin-Hungh deic sopv nzie mbuo ih hnoi yietc zungv Iu-Mienh deic-bung daaih naaiv, buang gitv ninh mbuo njang mbing njang sopv. Hnangv naaiv jiex yie aengx laengz zingh taux Jiem Seng Yaangh, dongh meih Jiem Seng Linh, ninh benx yietc norm mbuo nyei njang fing. Mbuo gorngv njang fing nyei mienh naaiv ziux zuqc mbuo duqv norm dorngx daaih naaiv buangh doic naaiv se yietc norm fing. Wuov norm hnoi ninh mbuo mv bun mbuo longc. Yaac naaiv norm hnoi yaac maiv benx bun mbuo, zuqc njang fing njang sopv ziux mbuo ziangh duqv norm hnoi laengz zingh camv. Buang gitv daic hlo fiuv faix, daaih naaiv taux wuic haengh nzuonx taux jaa, gorngv maiv haaix nyungc bun mbuo dorh baengh orn, dongh gitv dongh leiz,